Mata upu e lua se fulutolu. O le whatonuina o mea ese. Awana i alu i le whaapotopotonga i ova se tangata ua manua. Ua momomo ina o na fua manawa. Po ua vai ese ina lo na awa lunga. Awana i alu se tamato i fale i le whaapotopotonga i ova. Awa lava na i alu o ia i le whaapotopotonga i ova. E o lava i le se fulu au ngātu pulanga. Awana i alu so sa a mauri. Po so sa moa pi i le whaapotopotonga i ova. E o lava i le se fulu au ngātu pulanga. Awana i lato wo i le whaapotopotonga i ova e o i le whaavavau. Awana lato le whaafetaia i antu i ate outou i le ala. Mani a reto mani vai. Ina o outou o mai ai kupito. Awafo ina lato whaolo i a pala amo le atali i o peoro. Na i petori me sopo tamia. Na te whaafano i ate oe. Ai le ifina ngalo i ovalo watua e whaafafonga i ampala amo. Awa whaaliliwina i ovalo watua le whaafano e whaima whaamanuia i ate oe. Awana alofa mai i ovalo watua i ate oe. Awana e whaise me file mua i lantou. Pe manuia i lantou i waso umalava e whaavavau. Awa e te ino i so sa e to maa. Awa o lo uso lea. Awa e te ino i se ai kupito. Awa sa fai oe matangata ese i lona nuu. O atali e whanau mai ate i latou i lona tolu o tūpulanga. E o i latou i le whaapotopotonga i ova. Pe a o atu au e tau le taua mai i tamai ate oe. Ia oe, nei e whaia se mea leanga. A whaio i ate outou se tangata e o i ate ia le leanga i le pō. Ia alu ia i tua o le tongala wapi. Awana i toefo i mai o ia i le tongala wapi. A o i le afi. Ona ta ele aile o ia i le vai. A ngoto fo i le la. Ia toefo i mai o ia i le tongala wapi. Ia te oe fo i se mea i tua o le tongala wapi. E te alu atu fo i ai. Ia te oe fo i sina suo i laua upenga. A e ui fo i le vau. Ia e eli ai. Ona e liliu lea, matanu lo o taota. A waolo o savali e ovalo o tua i totono o lau tongala wapi. E lea vea i ate oe. Matu ina mai e wa ita i ate oe i uluma. O le mele e whapa ia ina ai lau tongala wapi. Na isila ia se mele angau i ate oe. Maliliu ese o ia i ate oe. Awa e te tu ina atu i lona matai le au na ua sola mai i ate oe i lona matai. E mau o ia i ate oe. I lou nuu, i le mea filifilia e ia i se tasi o au a ai. E le lei i ate ia. Awane e whaasawa i ate ia. Awane ia i se whawhina talitani o a whawhina o Israelu. Awa foina ia i se tane whaasotoma o atali i o Israelu. Awane e avatu i le whalo i o valo watua le totonge o le whawhina talitani. Po le tau o se uli. E whaima mea na tau toa ai. Awa ino siane i mea e lua i o valo watua. Awane e avatu i lo uso se mea totongi whaasili mai ai. O le totongi whaasili mai awio. Po le totongi whaasili mai i mea e ai. Po le totongi whaasili mai nisi mea uma e totongi whaasili mai ai. E te avatu mea totongi whaasili mai ai le tangata ese. A olo uso. Awa e te avatu iaini mea e totongi whaasili mai ai. Ina ia whamanuia mai ai e ovalo watua i ate oe. I mea umalava e te whaia i o lima. I le nuu e te alu iai e whai mou. A whaia te tauto i se tautonga iai e ovalo watua. Awane e whatu ai o na avatu ai. Awai matu asu e na atu ai i ate oe i ovalo watua. E whai lea maanga sala i ate oe. Ai a whai e te le tauto lava. E le seanga sala le i ate oe. O le upu o mawai atu i lo ngutu ia e ana iai ma e whaia. O le taulanga e loto ina whai. E tu sama lau tautonga iai i ovalo watua. Ua fola ina e oe.
Pea e alu i le tōvine o le lua te tua oi. E te aivine faitalia o ese ia e maona. Ai aua e te whawhao nisi i lau ato. Pea e alu i le saitolo o tu o le lua te tua oi. E te tau mai o na fua i lo lima. Ai aua e te sele i lau si le saitolo o tu o le lua te tua oi.